Hello, I'm Mandota, the comedian. Zina langa ndine Sam Mavita. Posachedwa masiku awiri apitawa, Mandota analemba pa page yawo kuyankhula kuti Good morning Mandota squad. Depression is real. Mbewa ya manyazi inafera kuuna. Ndi opening sentence iyi anthu ambiri zinawapasa chidwi kuti awerenge, ndipo anayankhula kuti iwowo ali pa mpanipani umene anatenga ndrama imene ikufunika kubwezedwa diru ina yake sinaende bwino, ndipo adapempha kuti membala wina aliyense wa pa gulupupo amene amamuchita follow atatumiza ndrama yokwana 200 kwacha ikhonza kumuwombola. Koma izi sizinakondwerese anthu ena amayina wawo otchuka ngati Kalawe, kungotchula mayina ochepa chabe, amene adazuzula poyera kuti mchitidwe umene wachita Mandota si wabwino. Ngati iwo akukumana ndi zovuta amayenera kubwera pa mbalambanda ndi kuyankhula zofoka zawo zimene akuganiza kuti ndi depression, kusiyana kuti awachite force ma followers awo komanso anthu amene amawasatira kwambiri pa Facebook komanso ngakhale kuma comedies kuti akhoza kuzimangirira ngati saombosedwa mu vutolo. Ndipo adapitirira kuyankhula kuti siku lina azangosonkha ndrama ya chingwe kuti munthu yazikhwezere. Izozo aside, patadusa siku limodzi, makamaka patadusa maola opitirira 24, Mandota omwewo anabweranso ndi uthenga kufotokoza mmene ndalama yawo inasowera komanso mmene akufunira chithandizo mwachangu komanso chinthu chimene chinawapangisa kuti alembe zimenezo. Ndipo nkhaniyo adayilemba motere: Hello Mandota squad, without wasting much of your time, I would like to go back and explain in details pa zinthu zomwe ndinalemba zulo pa page pano komanso kuphatikizapo nkhani yokhuza depression. Zulo nditalemba post ija ndinachoka pa line chifukwa zinali zikundipweteka kuti mafanzi anga sindikuyenera ndiyapase chipsinjo ngati chimenecho, ndiponso ndimaziwa kuti pali anthu ambiri omwe angayankhule zosiyanasiyana, komabe ndinalibe option ina but just to post and stay offline, kwinaku ndikuyesera njira zina zothesera vuto lomwe linalipo. Ndikuziwa aliyense anali ndi mafunso mu mtima, koma lero ndati ndikusimikizireni kuti inde nkhani yomwe ndinalemba zulo ija ndiyoona, ndipo komanso ndiyoona ndithu, komanso siyamasewera, koma tiyamike Mulungu kuti yatha bwino. I've been into an online importation business for some time, koma ulendo uno sinathe bwino as I was scammed. The bad side of it was that I had collected some advance payment from customers omwe ataona kuti katundu wawo sanabwere after promised day of delivery lomwe linali lachisanu, anandipasa 48 hours to give them their product or refund ndalama yawo yomwe anapereka amounting to $1,300 imene ili ndalama yopitirira 1.82 million kwacha, osawerengera ndalama yomwe Mandota analowesa pa katunduyi. Being in a confused state, I thought of making a request to my fans to bail me out of this, as that was the only hope I had since I used my monthly earning on settling bills this side. I would not contact my workplace here in Uganda or Inobuild where I am their ambassador, as I thought it would be inconvenient since I already got my monthly payment in full kuyambira kumayambiriro kwa mwezi uno. Mwamwayi anthu munaonesa mtima wachikondi ndi kusonga ndalama yoposera 320,000, komanso Inobuild anandiyimbira foni lero nkundifunsa zomwe zachitika, ndipo ndinawalongosolera. Anandifunsa kuti ndiwaonese umboni pa ndalama zomwe ndinatumiza kunjazo kuzera mu email, komanso ndiwaonese telegraphic transfer slip
ndipo ndinawatumizira a Innobuild Limited Company andilemberano cheke cha ndalama zokwana 1.5 million kwacha ngati advance payment yanga, ndipo cheke chimenechi chipangidwa deposit ku account kwanga mmawa. So far ndili ndi ndalama yoposera 1.82 million kwacha, yomwe ikukwana pa ndalama yomwe ikufunika kubwenza anthu popeza zanga zina zomwe ndaluzazo ndavomereza kuti ndizitolera ndekha kusogoloko. Kotero ndati ndikuziwiseni komanso kukuthokozani kuti ndalama zakwana, ndiyeno siyani kutumiza ndalamako zakwana. Ndithokoze ma notable figures omwe mwandithandizako ndi ndalama komanso chilimbikiso ngati Kelvin Sulungwe, Slikteti, Mr. Broken English, Henry Caesar, Achisi the Professor, Wikise, Super ndi Queen Sheba ndi ena ambiri, pakuti pa line ndikulowa kumene ndesi ndinamalize kuona za anthu onse omwe atenga mbali. Ndithokozenso kwa mapage ngati Makosana, Mikozi, Mafumu, Mata Daily ndi ena ambiri popanga share nkhani yomwe ndalemba zulo, nkhani yomwe zinandionekera. Ndithokozenso kwa mafani anga popereka molowa m'manja nkhani imeneyi. Ndipepesenso kwa omwe nkhaniyi yawamvekera mosakhala bwino, koma I had no choice than to share. Pamapeto ndingoti aliyense nthawi zina amagwa posatengera kuti ndi wotchuka wapa ntchito kapena chani, ndipo mu nthawi ngati izi nkofunika kumvesesa ndi kulimbikisana. Chilimbikiso si ndalama zokha, komanso mawu abwino amakwanira kumuchosa munthu nkhawa. Pa izi ndaona kuti chikondi chilipo. Zikomo kwambiri. I pray God rewards you all. Ukakaona kumanja ukuku ku left, kumanja kwako ku left kukaona nyumba yofila mwagiri. Umu ndi mmene chemandota amalizira nkhani yawo. Ndiye ngati munali ndi funso kuti zawathera bwanji chemandota, kapena kuti chemandota ankangofuna ku breaka social media kuti mwina nkhani weekend ikhale nkhani yawo, yankho ndi ayi, zinali zenizeni ndithu. Zina langa ndine Sam Mavita, ndimapanga ma videos osiyanasiyana pa YouTube. Bwanji mutapanga chisankho ndi kuchita subscribe, komanso kuti muonere ma videos osiyanasiyana. Ngati mwayikonda video iyi chitani like. Kufikira siku lina, zina langa ndi Sam Mavita. Bye. Iwaye dosa maitanana bangani sopusa wandefa bwino bwino.